Ɛni d tidet ilmeẓyen helken kter lehlak-agi yettenṭaḍen s tuzuft akter n wiyaḍ nniḍen? Wid i d-qesdeɣ s ilmeẓyen d wid yesɛan seddaw 25 n sna, yerna ayagi di tmura n ddunit merra. Yerna tura ad nwali ayagi di Marikan. Wid ttwaliɣ nekk d ilmeẓyen d wid yesɛan gar 12 ar 25 n sna. D wigad-agi i yettwaḥesben d ilmeẓyen. Gar ilmeẓyen yellan di Marikan, yerna kifkif ayagi di tmura nniḍen, ama di Brizil, ama di Haiti, ama di Larjentin. Waqila Marikan n wadda atta akk dagi. I kemm, n wansi kemm? Si Marikan. Ah, dagi tettrebbaḍ di tmurt-agi, d ayen yelhan. Ah, meɛna ilmeẓyen-agi n 12 ɣer 25 n sna, yeɛni 17% seg ugdud merra, 48% seg-sen helken lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzuft. Teẓram ayagi neɣ xaṭi? Gar 12 ar 25 n sna, si gar 19 imelyunen n lɣaci i ttenṭaḍen lehlakat-agi useggas, d ilmeẓyen i ihelken akter, yerna ayagi di Marikan kan. Yerna nezmer ad naf leḥsab-agi kifkif ula di Lacin. Di Lacin neɣ di tmura nniḍen neɣ di Lbrazil, kifkif akk, di yal tamurt. Si 13 ɣer 19 n sna, 3 imelyunen i ihelken useggas. Gar 15 d 24 n sna, 9,1 million i ihelken useggas. Yeɛni 50% n wid ihelken akk lehlakat-agi. Yerna wigi 17% kan deg ugdud. 24,932 n wid yesɛan gar 15 ar 24 n sna i ihelken lehlakat-agi deg wass. Yeɛni 1039 di ssaɛa. Alqan ad ten-id-ḥesbeɣ ula s les secondes. Atah akka tura llan wid ihelken. Mbeɛd sin iseggasen, segmi ara yexdem ilemẓi tuzuft tikkelt tamezwarut, acḥal n ilmeẓyen ara neṭḍen lehlakat-agi? Ǧǧet-iyi ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Di sin iseggasen mbeɛd ma xedmen tuzuft i tikkelt tamezwarut, acḥal n ilmeẓyen ara ihelken? 10%, 30%, 50% neɣ 70%? 50%. Di sin iseggasen kan mbeɛd ma xedmen tuzuft i tikkelt tamezwarut. Gar 100 n ilmeẓyen ixeddmen tuzuft, acḥal seg-sen ara neṭḍen lehlakat-agi di yal aseggas? 25 si 100. Di yal aseggas. Mačči mi ara kfun 4 snin n llisi, meɛna di yal aseggas di llisi. Acḥal n ilmeẓyen i ixeddmen tuzuft i ihelken akka tura? Lukan ad d-nejmeɛ akka 100 n ilmeẓyen ixeddmen tuzuft, acḥal gar-asen ara naf helken? 15%, 23%, 28% neɣ 40%? D acu twalaḍ keččini? 28%. 40%. Nekk d ababat, nekk d ajdid, sɛiɣ rebɛa n warraw n warraw-iw. Rebbaɣ-d arraw-iw i wakken ur ttmagaren ara ula d yiwet s leḥwayeǧ-agi n diri. Yerna ad ḥemdeɣ Ṛebbi imi ula d yiwen deg-sen ur d-imugar lumuṛ-agi n diri. La tlata-nni n yessi, la mmi. Tura, acuɣer d ilmeẓyen i ttḥazen akter lehlakat-agi ttenṭaḍen s tuzuft? Acuɣer? Tura ad wen-d-iniɣ acuɣer, ad ɛerḍeɣ ad wen-d-iniɣ lumuṛ akken llan yernu ur tteffreɣ fell-awen acemma. Yernu aṭas ur qebblen ara ad d-inin ayagi ad d-iniɣ. Ɣef wayagi yezmer lḥal ad wten deg-i. Yerna d ayagi i nniɣ i warraw-iw. Ssebba n wayagi d amek i tettwaxelqem, yeɛni igman-nwen n tuzuft. Ɣef wayen yeɛnan tiḥdayin, deg yiwet n tama n lwalda-ines, ayen umi qqaren le col de l'utérus, di tama-agi n lwalda i yellan deg ugman n tuzuft n tmeṭṭut, tilemẓit tesɛa aṭas n wayen umi qqaren les cellules colonnaires. Les cellules-agi llant daxel n lwalda-ines kamel. Skud tettnerniḍ di leɛmer, rnunt-d fell-asent les cellules nniḍen, tid umi qqaren les cellules squameuses. Des cellules squameuses. Xeddment-d des couches sufella-nsent, ayagi ad inekmal mi ara tleḥqeḍ 23 ar 27 n sna. Tecfam acu i d-nenna ɣef lmux? Kifkif, si 25 n sna d tasawent. Uqbel ad nnernint les cellules épithéliales squameuses, yerna ad uzurent ɣef le col de l'utérus. Izmer lḥal i d-tinim, d acu lxilaf yellan? Les cellules colonnaires yettaṭṭaf deg-sent lehlak s sshala, 80 iberdan akter n les cellules nniḍen. Akter n les cellules épithéliales squameuses, ayagi ɣer tid yesɛan 25 n sna d tasawent. Dɣa les cellules colonnaires, mi ara d-tili lɛalaqa n tuzuft, umbeɛd ad kecmen les virus, yernu d ayagi i iḍerrun s waṭas, les cellules-agi ttuɣalent am les éponges ilexsen, jebbdent-d les virus. Dɣa yettuɣal am akken d lluzin i yettlalen les virus nniḍen. Mi ara tawḍeḍ ɣer leɛmer n 25 n sna d tasawent, les cellules-agi ttuɣalent qqurent kter. Le col de l'utérus yettɣar daɣen, dɣa iṭeggir-d les virus-nni. Ǧǧet-iyi ad wen-d-wariɣ yiwet n lḥaǧa. D lḥaǧa s wacu awen-d-sfehmeɣ tikti-agi i wen-d-nniɣ. Ḥwaǧeɣ kan ciṭ n ṛṛmel, atah wagi tettwalim akkagi, akked snat n les éponges. Walit, tigi d les cellules épithéliales squameuses, ɣer tid yesɛan 25 sna d tasawent di leɛmer-nsent. Ṛṛmel-agi d les virus. Walit kan tura. Tura, ad s-nexdem ciṭuḥ n waman. Tagi, akka tt-id-tettwalim tura, d les cellules colonnaires i sɛan ilmeẓyen sdaw 20 n sna. Yernu ur ttbeddilent ara ama d 25 n sna d tasawent. Wagi d lvirus. Akkagi tḍerru. Ɣef wayagi, ilmeẓyen, ladɣa tiḥdayin, ttentaḍen-tent s sshala meqqren lehlakat-agi ttentaḍen s tuzuft. Yernu ur tezmireḍ ad sen-tiniḍ acemma, axaṭer ɣilen ssnen kullec. Am ilemẓiyen n Kanada, am ilemẓiyen n la Chine, wid n Brazil, wid n Haïti, wid n l'Argentine, ini-yi-d keččini n Texas, ilemẓiyen n Texas, meɛna walit mliḥ, hata lxilaf. Ɣef wayagi i ṭṭuqten mliḥ lehlakat yettentaḍen s tuzuft gar ilemẓiyen. Ɣef wayagi, ilmeẓyen ttentaḍen-ten lehlakat-agi 80% kter n wid yesɛan 25 n sna d tasawent. Ayagi a wen-d-iniɣ yesɛa azal. Aqemmuc-nwen akked yifli-nwen neɣ l'anus, bla ccek werǧin twalam ayagi di la vidéo, aqemmuc-nwen akked yifli-nwen d les cellules colonnaires i sɛan yerna werǧin ad beddlent. Teslam d acu akka d-nniɣ? Yernu ayen i d-iḍerrun deg wayagi d tawaɣit meqqren. Mi ara xeddmen tuzuft seg yimi neɣ seg yifli, d tawaɣit meqqren. Axaṭer les cellules colonnaires-agi ur ttbeddilent ara. Akkagi swaswa.